Apa kasih yang opo sama batuk-batuk? Iyo wawu sudah muta berhenti ini. Batuk sih batuk, Po. Tapi jaga lihat orang dulu, pakai etika kalau mau batuk. Istuang, mau batuk le pakai etika. Nah, ini opo mau dibilang marende, he? Begini, Po. Opo batuk tuh ini? Iyo. Pakai tuh masker. Kok kalau mau batuk mau pakai masker mata boleh. Ih, so begitu, Po. Orang sakit harus pakai masker. Kalau mau batuk kok ndak pakai masker, tutup mulut dan hidung pakai lengan atas bagian dalam. Kalau ndak, boleh juga pakai tisu. Mar, abis itu tisu buang di tempat sampah nih, Po. Jangan kasih viaro ke sana kemari. Yang paling penting, Lepo, jaga kebersihan. Rajin cuci tangan pakai sabun, kong cuci di air mengalir. Oh, iyo marangana rasa deh siksa kalau batuk. Weh, Po. Ngana batuk cukup jofor nganas toh kan? Jangan kasih tajang ke orang lain dang toh. RRI Radio Tangga Bencana COVID-19.